كالبيت كنكي هنان يتيو كان ساقب السرين لغتا اختراتك معن غلجي ترى اهيجي بها بيرجي وان نبيري موزقالنا يتحاريتن كريغوت ونا ميلتاتش اسكالون سمنه خاص بيردي كيه اولوغو ايان انتون اول ايان ريار غستاخ فولغانا خاص بيردي كيه اولوغو بلن تورر سردقن ونن تولر بولوغتاخ من بغنو غلجتم توهنان ريار غستاخ ايار كتاخ انغي كم ايانيتا دين كبسيخ بن بارابن كيني رغي تريبول بطاق كيني رغي آياتش وانا رغي ووها كرسيوكا واسيلي كوزمين انفنت مرحباً دوكتار مرحباً جو وانا توتتنا رغتان ساغلق قدي مورابن جان ساما بليو ترغبتا مورابن جان رغبن بلغتيخ بن بارابن بوريني رغتا يبني مكتيتش وانال تحلاقه وان بيس وانال تحلاقه تونا هرداخي لاختي هنوين بابر داغني اتن جنغ داغنانا لا تخبنا أولهم جن جلنا نون جا نما كيران رارا كيرا تبردين أرغانا كتاريل من خايس قالارين كون من كتن ستاري كربا كبين سلا كتار ونيولار بن كردو بنا من سبول بنا ميجن جكي تكتا كرر كن كل غسبير يما غسراخ تبيتا تردرو خانم كرداري وهبطالر هولوستاري أرايتي برانتيغار بوالارغين انكيني مواتاغن نيجيكتان قواتاغين موارابن دلقو يبنى مستي انكيني مواتاغن ناري طولابن إيدي وكوناني راري بلاري توغوت اب ترغن بلتن نرنن كلين تهن سكر طلبن دولغن نربن نام تتان كيرغتي بيغن ارغت تيغن ميغن سلتي دولغن نربن لي طلبن سيردان كولوي انسلي تركن كتاهن تورا بن انا دولغو يامن بادن ساتان بول بكا بن دغور اليندكي خاي هان الي بن اونا بن تنون جابو كيرغتن نراغن تولا بن تختطن من سبولو بن بوشون بوغاوي دارر بن دايان ايجن كتاري بيرتا تنيا وستر بن كيان Kılasililergin tutar bun köngüllün dur Joluğunan tolun sana künü Kütüemin künü muattağın Negitten kuattağın Muarabın dolu yapınan isti En künü muattağın Ömeri tuğlabın dide Vakunan okuyu Suruyu Tugu sanırgın Sekeri tulabın Dolgunlar bın amtadan kergeti Migin arğattı Migin Migin sığlıkı Dolgunlar bın ley Tulabın umadan Aras Барболуй, телынан бәйән тей кесірден күлу. Инвент!
Муарабын жената хрыднаны биге бүгүнгү бири битин сагалаты. Бу тесети гүлтүй экенен. Жатон билерди Вася жената концепт. А Вася жената. Мен гитара менен уранерек деп. А бу менен уран кебиз. Олох устуужевтин жен курдук анан кебиз. Ондон бүгүн биге ырыры тула болбакка олох тула усуна бу олох суулун тула кепсети экпит онна эйген мэнеге бу аяр кутта ханыгы кем айенита жената батым. Ол тухна неме отуруке менен сихили кепсети экпит сырды тыкпыт күрөчүлөр битигер. Онтон бастатан туран инвент ден сүрдөх биле пикедерин ха тарган батак ат жолурен соодо кунжи инвент ден аттак. Эти тух султалагы. Дигинен хэп кепсени ой барастыды. Дигинен кепсени ден ынır град та калымбыда. Кыра калжан. 12 11 хастак бар дек кадон мен биле аяр бун тутар бын ону маны келей дан оңорор бун тугары хана бар изобретение оңорор бун хөбүлүр ага айтым аны оллагана бид да бири түкэ ха словарь ариян барамын изобретатель ден тух болар бит ден кер битим инвент ден та интересен эвит ди ханатым хап онтан биле мандык мода бар бут эди counter strike энден оңулар аны оллан бид да братым айтар эн никто не кнадет, ман кнуре Вася ден хурьер басват энди. А ну кини братым бят на этот хедшот мастер кемере кемере энди укуду пола. Мин интересно и бае эбти. Ман чоне ким ден атаны кабю ден бастан толку данлым. Онтан тута кетен келбите. Это инвентен нах пина кирдик. Ота давай ман инвентен хурьен кирем ден. Он укурунан кайспитим. Олкенитен агыяхыл болам барамын. Басты кыревин тахар бидим багарага якынында боло чүйдүк ол кимдер айдапын анда ме болуптур айталалар ырыгын ток жанатты бит акын ким дивит тилдер аны мен токуйдан барамын ай инвентен хурен кабихи дебидим онна ол 12 13 саас тахпар оннук дебитим билген дагы нил жаһат жабын баап же онна кэжек инвентен аты истивете кадер чат сууга болу биге сахабыт сиригер эйген улустен элбек кебилер онна ыргылыргын улустен сергиллер онтон биге көрөчүлөр бит арас көлөнелерсе онун бастыктын да истер жондор баалдары болу улген билгендер якка бен кантан түрүттөх кегини аа мен бем хунтар улугуттан күндөй деремнеттен алжабы бир да жолактар бар эгерде тердемин ием кузьмина елизавета васильевна агам кузьмин андрей макаревич экен учуталар ием хакатын учутала агам физическа культура учутала анан беле тыл кадаганы спорт кадаганы тапталы төрөппиттеримден ылбытым онна мен хана бар бу аяр тутар идем төрөппиттерим бар болонунар мека тупса турар хайда турар онна кинилерге мен олгон мактанабын көжек төрөп биттер ден бегилок бутугар самый күндү жондор буллар ден. Онтон мен билер бинен эн учуутал үрэктек. Учуутал деле. Онтон өссө үлели жудун булак. Үлелен. Аха, то икки тигитча ван хыллакка хотугул элиңе федеральный университетке кирип бидим. Ол хагана өссө фия ден аттага да ол кенттен фия исфирга кублуй буда. Онно боллагана Омуктылын үйрөтөр салаа. Аха, омуктылын үйрөтөр салаага. Онно боллагана мен би английский отделение ден дебит. Он иностранный язык ден отделение булары ялды бута. Онтон түмүгер 5 жыл үйрөнөн барамыт. Мен учутал идетен улбудум. Дипломун онна тайда менен барамын үлели ялды бутым. Хүлдак жүй экем нэретлер ол. Онтон этерге дери биле аяр куттак ки болар бун онны үлели ялды мен үйдө бутым. Онна бу идебин бараган кебиспек кебин. Тенге параллельно камсат халжакпын ада ден толку келип бидим. Онда да билеген бәйен бәй бер үлүлүк жаман. Ачон англиска дело сүз бир хен чүйде хаңгарар булла анде. Та ахара даганы хүс дебеп бин арары хаңгаравын кепсетебин айда хөвүн. Антон бу муравын ден ырыны эн Владивосток корака армияга жаңын. Холуз балык жаман айда. Холуз балык жаман. Оны ол хаганыттан бастыгы тапталгаран абыдын болу да. Хок маннык Ичөй ба толкуй бара. Эти дек кадо хап. Кехи бара та биле ыренистер хап, онна мен толкуй дулдар. Бу кими кара набы та боло, кими ра тапты хыл жибут бу кини кана абы та бетер. Ой, бәтин переживанияларын бу тахара хыл жаренден, ону мен кыры дак биттен көрүй бер хап. Е иден боллагана дикте болар бит хап колор биле күч тахии бутутатына эйе кекелен хап онда эң курдары баран ухатындарын хап тактол куйдар гагылын хап эбетер боллагына
ör kemnerdik otay bir hılı bıha qolur bir yemin kele bara hılcan hep onu vallana min buraya nay bitimden poligonga tahar bittara onu qandan oloq bir olsağana morani körelik edim anna karulga bardı bit atsepleniya tavars bunan turam mit kün taqqarın körbip bit anna körön do huyan min mandık tolku davdım bu kün bollağına kız evit qolubur hep ontan bollağına mora ola bitten tolku davdım bile ongoron körön eterge derim ongoron körön halgı hatavdım ontan şu bat tolku derkel bitten mora dolguyar onna oskuyar onna elindekin hissar onlarga dekin hissar bit kün kirerin onna taqsarın körörü кинни кетаретенге болары оску яры деп курдуган нете нучалай такайдени тутаммын жевер келен дистим казарма бар келен мен кастахондугунан келен мен блокнотка барытын хурып битим чөй бат кохон курдук антан ол таптын гитара алысы бит моны матып тан кер битим он диктофонга хата записьтан калларын кас битим же аха антан ирен маннык тарганга ден кетес битиңде ох ото ох чехенет категория дак кабиле мен ырыаларым бартын тока вконтакте көрөтүм биле башка доступка дека кемистер исте кемисти бечестибетен эбетер биле хобби курдуг хобби курдуг жажым бебим биле ырыыппын бу 101 ырыын ырыып болук так бунеңден толкуй дабакка өнөрө бу такыр таарын эки кынада ден Олагана концерттем, гастроллу. Отай хуах. Олам мен ырылырбын атын ырыгы тыртып тулурух тыраген ден толкуй. Отай хуах анын толкуй. Жа. Онтон сырдатан ылар боллаха эн ырылырген төл багыры тулурур уна барылдан касыр ылакыны бар тогол бу. А бәйем жайыл ырылар мәлбәхтәр җәһәннәт тәхкат бу билеген хына ылы җәһәннәт туар биттән 1 тан тәкърә бар. Бәйбер 1-15 ыра бары болу онтон жоңго белактабит кемере хурт айдаран бербит эбетер тылын хурттарын бербит музыкатын оңортор бутту теметиндиктерим эл бактар колор биле бир эре кайыска өлөлө бепим биле ыры аябын онон эре барабын деп эптим би ыры аябын хөп бу бар тыл хуру аябын эме бу бар музыка оңорабын эме бу бар аны ким тугу мигиттен эрдирин ону кемеле хатыбын эде хатыбын дек жа бүгүн она эфирге энрылыргын ылыры ырыттар келектере бейлерин ырыларын белектектере биге көрөчүлөр битигер жа она үгүс элбеги кепсете бүгүнгө керек кебитин эхи ханан биге салаян ыдытабы тырак дебекеге бигини кытта бирге болуң она бири реклама кандиттен эхи ханан кестиге Сөтөгөлитисиң агарды улуктун кеңдели мен сахабы сирен локтоктору бүгүн ыры тоюк жоро маны кейете эхиханан онна бири музыкальный тахарыта онна биге бүгүнгү ылжыппыт музыкант ыры тыры аячы Василий Кузьмин инвент бу рекламага барыппыт индине биге ыры ии туунан кепсепиппит онна инвент кыжык улус тиен элбех ырыаны бээтер ылдыр болбатак атын жондор эме толороллор биллер ырыыттар онтон бу келер ырыаны кебейиттен терүттех биллилех ыры ууха мелодист ырыыт Моисей Кобяков толурууга онон көрсүйөккө бу биги бүгүнкү түйүлге битигер Моисей Кобяков пожалуйста Kanlık solga kistettin En beyengi mengi Sürekkinen diriden Tohbargının giren gel Kıralan kardıların onu Eyyikin vodkıma tıklar
من دوس كريتك تستم Аранжировка ден болар булла. Аранжировка жоңу билди бита. Бу майсе коллегам, кентен гүлөлү бит, шөй байтык. Мен этерге дере бу хака хергер даган жукуске көрөтүрдүнөн даганы, ондон даганы кеңе атар бит даганы музыканттардын бий билсе бит, тен гүлөлү бит, бебе битигер опыттан үлөстө бит, инструменттерден үлөстө бит билген. Аны кийи ага кеңе музыканы бу компьютерге бирер компьютер надо, музыканы орумга. Онна билет Әдәрге дәрі төлі ақын үстірменлерген установкалығын, тұрғырағын, жауынан, әнтуғанаңын, бәң ұрғыданғын қартын алақ музыка құрын тағарыққын. Онтан бұ аң бастан ханаң күрдіққы сұлай бір композицияны оңырын тағарыққа деді қайын бір үпті ауылығын үлін ады ұлдаға жауына. Қастан инструмент қол бұ тұтанғын, барданы сөп болуқтақ нотынан, нотының білеқін ады ұлдаға. Оны құлығыра аң бастан ағылырғар қайттаға деқа. Дәрі біз саллайын ауылдыңды. Және таққа әп, барты шепшекке байтық болан қалы деп өппен әппен бір. Он бидах, он икилях, он устах, охал джамун музыканнан джарктанан хагалавы пар интернет хохата би енгер, би деревенага. Ону кайдах интернета хо... Белеген, холо бур тугу бартан интернетнан гына бутсу, ютубка хол бамбарам, кайдах гынах пын хой, кюрюх пын хэвэй дэвэ курдук юрэта бит. Ону валлагана нучалай тэка метадам тыка эта барта. Арай манныкын нак, арай манныкын нак аден, ону эссэ музыкальна юрэгам хох, мен. Олығын аккорд... Истен көрі-көрі, да? Истен көрі-көрі, ха. Бұманық тұғатағын үші ой бай бейді, бұманық тұғатағын үші ой бай бейді ден. Онына бағар омықтылығар тапталы мехаме бұ музыкальны программалар мүнеңе бар біттір болу дейін үбін тұғы дейді қа. Ол хағана он юлар дағаны, программалар дағаны барыт английск айтылын әйтілер. Оны күтші мәнік словар дағы тевіт компьютер бұдаттығы әрі тұраны. Біл бәтақтылар бұд келдіқтарына бәе тарайын бұд вақтені әгінде бі күрдік әрін өретәшін че ғылдар әтевіт. Бағар олы хіндаған английск айтылы шөйді білер бұл. Бағар олы хіндаған да болу дейін үбін әтінік күнамын бұ программаттан программаны бағылан, онтан көрік кәкелен білі хобби көрдігі та. Кеха кәлевін үйренен кәлен, просто музыкан ғоробын, тақы тары бітер, кімді ақыры табарыстар, барон ғорон бері бі, неген дегі көрдігі тұнтан, кемера тұғыласта, кемера тұғыра закаста, тақы аят, онтан кеге кенген-кенген ер бұ, мотивацияланан, оны болығына, бастакі музыкаларым табылдан кейрен бар бұттарығар, жон хәңәрен хағала бұтығар, ұлан хағала бұтығар, жа күрджікті үйретерге тұрымыдым бұны ұғықаны. Тауынна бұ музыкада көметінен бұ майсей дүйін дағаны тұлақпар, білер оғылар бұң күтәрі, білігін үлі лейхиджар жондар бұң күтәрі, білсейіппет, оның мен
музыкаға ол хинден мақтан олығын мақтанауын бұл бачча әлбәқ үшігей жоннору бәліқті әбітігер оқу бай үшірдәқ ұра түкірілер дәқ жоннору кітары қол бұруғар тоңына тәң үләләттер әрігер Жек-жек олыстен білдібет хит ұрғалар бұх компьютерттен таңыздықтыра де? Антан таққалдарға. Де бүгін оны әпірге ән бұ олық көрін олырынғын саңа музыкан ғоран тағарым дей бітінде. Онлайн оңырын бұ. Оны бігі сихилі көрдері еқ пөт, онтан ол әндіне білген ұрғаты стекқа. Жал құрдық сүрдәқ таланына Катя Потапова талырытығыр күнімден ұрғаты бүгін бігі студия ұтығыр жері еғі. Оның 90-ты сыйыны көсеққа Катя Потапова күнімден атта ұрғаты. Бағалысты. Катя Потапова, онна инвент. Же олыстен эпикедер кихе дуғатын кылын тарьер ырын исен астыву да сетегөл мақтаны қайын келді дағатка. Же, күджік ән ырыларгар ойдаран кихе қайдағара ұраты тұрупқа кейрере бітте ғана атым. Онна ырыларган опсанан қайттақ тұрупқа кейрен ғыджан аяғыны. Осын аянны ғыджан ең бағалақты. Білі барын қыраты кәпса бітімді ейден میخوای که هربوته دن؟ ایلگا کشتیت آخ بیت کنیم کرد بیت کنیم دکترم کپسای بیت کپسن نره اینه بلی ایدان کره و نیسته هتیم ابهت اند
اتين نتيم знак ترى كده هتقول أوه بو بو ها من كي كيف سهتة من نتريه نبايوتة خلاص بتيني يدان خلق بنادا بترهور نان كهيك بنادا ما نتوقع من توهنم خهانة دو إريغة دو إنديان ونو سجية تنورم بران بلي هاي نران ولات نران كيف سان كيف سان أراي بستان ميلودي كيري ريفيتو بستان تلا كيري ريفيتو أرا هنا يا خلاص بلي كه خلاص بلي إيش نرمن ده أها Олох түргенде кірді. Олох түргенде кірді. Береме бит. Үгім. Қолар... Он еққан баран... Етенің мелодия напевай деген, например, біле. Әнден. Он етенің бас сартылар ұғанг баран. Шүйуақтарын істеген. Он қолар... Күн көрірің нәрінен бүрінен жүйінің кәретенен. Қараңаны баратын күрәтәр күштәк кейі әбіккен. Жа. Әңде бі күрді. Дейті күрді күрді болан тақсар дейі. Өсі салғы кәпсәте еқпет қылғасы ғойыққа бара бұд күнді көрәтшілер. Жа. Бу кылгас угуюк иннине Василий Бехе наха чугей ырыт олур бутун мен урут айылды бут ырыт дихана бутум сиппилигин ай бут эбит. Жи? Сиппилигин бу аянгын Бехе хитнер бит эбиткин, онна бу угуюк эмегер Бехе мандык тен капсет дебит. Бу ырыны билигин жа компьютерга келдерем бит, эхиги көрен лорда хутна күнді көрәтчілер. Аранжировка ұңыру. Ұңыру бута ха. Жа. Тоқтан ағылы бутай. Бу программам Эфл студия ден хаб. Мудар буна, мы сейдем тробу пупаны. Проект, буман на курдук пола холор. Бастан ритмом була бит хаб. Он там, кихи, аккорд тарам кап бир холор. Дин на курдук хаб. Кыратык бытаат нарам беревит. Бытаардан бери канады. Бастан ахаб. Ола бил тын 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 тын. Аккорд тарам холор тахардым ди хаб. Оно темпа бутин стабит. Жа бұл бастар көрдік жақын дағыра? Манына хүрген хағылы бұд. Бастан аккордтарын көрін оларын бірақ қағып, маныңық. Мен нотнай граматаны, оппа, чехнетті қабіл бәппен. Жұтым, манына Майсей үшігедік әме көрін бағар сара болу отыр. Әме үшігедік көрін оларын, болғойын оларын, көрі оларын. Манына чүгі ғыққа Майсей әме. Аккордтарын... Манына иккен қолбаған қайдағыра оңырын көрі. Бұ оңырдым ұжы. Қаятым. Ұжы бәлер оңырдым дия. Бұқылар... Хиллер дей, үшігедік. Бұқылар... Е минор аккордтан тағыладым. Бұ гитарынан тұйап бұр. Манына бұ аккордтар ұрғыдан барамын, мен ұрам беремін. Жа. Онына істен көрі қайдақ әйілдер әвдейден. Үже бар дей. Аха. Онтан бұ манына бігей манына әбек бітін әбі. Әте сүрін чаға бұдық болар болар. Аха. Манына ола ритм нада, тұғар определенный. Аха. Инструменттар көрді бүт, шейкер, луп дейбіт. Құрып тұттар инструменттарды аңын болды, де? Ата, ахара болды, біле. Маны кестен көрді үгін, кеге дегіне, біле музыканы өлеті, маны бір күновка батты атын, оның ордың дейінділер әп. Хама ерақына дейін, тез ұсталағына, олар ағуын көрді үгін, чақ олар, чақ бар істен, Скачывай дегін, бәң таңағын оңыраған. Қолар бұл тез бұлым дей, бұл. Маны. Маны бұл аккорд паруырын беремін. Уже бар дей, маны ритм. Маны ритмі қанады дейін өт әп. Маны ритм... Бұл маны зуб талды бұл қолар киіктен. Ударнай. Ударнай бігі прямой бочка күрдік. Маннык кынан баран тар даңа астақ бетіне, бігі құжы маннык тез ехілді. Оның хәп, оның арарын. Онтан, өсті үшке дікті хирін күрдік маннык кыны қайып. Білі, анығытытан, анығытытан инструменттарын ұлартын кергетен бері аң. Жа. Ихілі, маннык кыны қайып.
Хатара гитара надо гудук тех дрон. Гитара мне надо, я надо. Бунда блин бас он работа на час. Кнут. Бас лох бле эпике дире был гучулах. Булар булда гаде. Хас би дирега. Бут. Бас тене билбет кречлер бар балдыр булу бас ло бле. Оло бүтэ бу. Низкий частота. Аларанг частоталы бас ден. Бокорттардын турорун оңорон бердим. Онна тустус паманды келеллер. Биле бир-бир холбандагана кихей дават хап, онтан барытын иккендерин бастан бу пенинин мен холбан баһы этапа. Мен курдук болар хап. Онны се кергетэхнер баллар. Эддеттен колыстары мен вокстен көрдөк хап талыкка хап. Онны вокстен алата кихей колагын уларытан каян луперуйдан аңрахына чаманы кихейлер холор. Кахыры курдук же кахыттан хыттан арас кахыны гыны быган турордубут эффектке бырактыбы дорожка барабыт она аккордтар бүтүн гитара истеп хап онтан боллагана манна шейкер бүтүн эбебиз үрдүнөн уже удар на дербы добавить. Да. Он там манна, эби юрдюгар басурам беревит. Он на... Буже, бит так вот пихека. Ирия якоха бурдюер. Гитара потом ходбам беревит, да? Он на... Он... Анник были фантазиялан, хайдах бара вырыха. Жек, жек, манна бу аган көрдім, алтыр минуты надо ведь, бу манны көрген урам көде. Татынник көрдік аға, біле, структуратын білер болаққа музыка ұрар, хайдах ұраққа, хөбе өнесе біле, ейлі ақылдар болаққа, хайдах ұра бұн, туға бен бер әбін, хайдах мелодиялық бұн хөбе өнде таққа, бәті кира турар. Хүрі күстін ұстан ер кей күрді қананаған білі оңыр азарт қабағын хептек, онна жа жолын жолын, манды бен бердік па, бұл манды манды тез болуын қайдық болу еңден. Он чоғына бейхе полноценный манды күрді музыка бар болалар. Күн ай от чоғына бұл манды ұлдың доңырон кебе еқін сөпті, әбетер... Күн ай оңырон кебе еқ қайып, онтан білі жа ұхын полноценный трек, аранжировка оңырар болаққына ұрғуй-ұрғуй қартына-қартына күрдік хәп, жа чоғына өр оңырық қайып. Олар вступление таманник инструменттар так оркестровый болар. Онтон специально проигрышка мигер мен кимеме соло гитараға он юркихнің ырым, әбетер үшөй байтық пенинаға ду, саксофонға ду он юркихнің ырым, кенін запистатын, онтон ол сигналы обработкалатын, хаятын. Бұл барты білі не обработанын сигналден хылдзар, хап? Онтон егер киренген ұрастан хағалатаққа жауын нөлеті хағалынар, чистоталарын, бұғағын, күннірағын, алларан частоталарын өхәңілері кітар хелбәспәттәрін күрдік әңіне теме тұспа дерің науқа. Жек әджек ол дерің білім дені тейқан ады бет. Білеген таптыр қарақтар дені аттақырын істәрі ұлыру өтші, брейкаут білоқтылыру тұлар, бұр өт ұғынан бағалса сәргәрі. Қасылла қатай ол тірік кетігі жауан әтті бұлаққа, онағысқа. Уайтты онағысқа. Хулус балаған кәлем барамын бұ өрәғыри көлелі хүджі бұдым. Анна үчуталы хүріттақ бұна олаттардың доғырды ғабуд, үшой бақым сағанларға күтті ғабуд, оңыра бұд. Онна олаттар альбом хүрі халдар әтілер. Онна келінер ғанамын бір-үре хүрі бұдым, таптыр қарақтар ден, оны біліқтан. Жа, онын істеқі таптыр қарақтар ден атта ақырыны брейкаут біліқтылыр ұтығар, инвент тұлларығар, мелодия тұғар. Категория шоратон санатық тұстағын бігеқа бүгін бұға әпір барыта тұннақ тұлыру, тұннақ дұрғон, оны гитаралы бұғар ұйдаран таптыр ұрғылыр ғытын істен тәңге ұллағын, онына бұ тәтеме істүрек қатіптен ұлынан бұ кейіні бігінден бір гитарын. Жа, істеқа таптыр қарақтыр, бағалыста. Thank you.
تبنا بالبيت كيه كردوك توتان قامتين كيني سلاه غرهس بتا بولانين مين أمين سغطوخ بول باتغتيم كيني ديمين أتر كيهيم سلاس جيدا قاماني هربو تاسبا Лерен көрі маны тораттан Таптыр харақтар, сатан саспаттар Кесте бәппен, итәғай бәппен Барытын бұраған барамыт көтоққа Ден саналары да қәті бит дағаны Әнтін үнін кене қәме Батағын курдук так сылда бытус туспа дылга бэты гарбанам мы татыны икен бирге болар быта былыбат эбит сотулубат суруктах сүрейх баха болан калбытар бит остарга Холлерен көрі маны тораттан Таптыр қарақтар, сатан саспаттар Кесте бәппен, итәғи бәппен Барытын бұраған, барамыт көтоққа Ден саналары да қәті бит дағаны Әнтін үнін кене қәме Билепинен куттан агын саңаттан баритын сагалыкын олихин куттан кенени талагын таптабакагын оллерен көрү маны тораттан таптыр карактар сатан саспаттар кесте бэппе Итәғи бәппен Барытын бұраған барамыт көтоққа Ден саналары да қәті бит тағаны Әнтін үнін кене қәме Әнтін үнін кене қәме Рей Каут бәліқ тұлыру тұғар, таптыр қарақтар ден атта ақырын естен астывыт, олаттарға мақтана бұт әсеті күл. Жәк-жәк, манна салаға дағыны үйден күрдіққа оғылыр бары олық, ұллаға олыр олыр, бүхеме олық есіріқтен ұллаға олыр дұбыт ұнтын. Күнді күрәшілер санытық тұстақпын келер онна бериге ар сарға атыр бұт біліңі кемге Джон санатын сүйбіт слова патсана ден сериал тұғынан тұла кәпсетей ұйтық бұт, онына кем кәлін ұлжыттыын бағалағы бұ сериалы есіріғаттен сөбілебіт жонлар бұ экраңы көстер QR кодынан телеграм каналға кейренге сихелі білсе қытын сөп, онын бұқа барғытының ғырабыт аныңызге бәйін сәға слова патсана онына берігі. Бігі канал бұ Онна бері музыкалі тағарғыта әгіне өсі түгіл үйірі күмнақ көрсір үміт керек еғе біғеге үрі тұла кәпсілері бұт. Онна біліңге үтчат бірсамай бастың чағылқай қолыбұра бұ Василий Кузьмин инвент болыр. Онна кеніне біғеге ұсы үйде бұты ғырынған арас темелерге кәпсетелері бұт. Өсі түгіл үтек еңім, Олыс әлбәғі ұрылары әтті бет, бұр ұрылары бартын әнай бұт әбіккен, оны күджік бары дағыны, өсі дағыны әні ұрылар ғын істек бет,
بوهدرو كبينن انتن ايجن معناها بو ايار كوتاخ بلينغي كم ايني تدينا تاواتام سويت خيان اينيرغن اولستن سبيلور سير جيركيجن جاول دونا كبسار سب منك بلي كي هو لغه اين ديان منك تلقو داخ من هاب بلي اين دين كنا توتا ايدابك اتن كيمي الينق هاب قلور ايار دولاغر دين قمصير دان قمصاه النرغر تونا اولقر بولا دي بس تن تورن انا والله انا ايتي اينم تلقو يكي تي تشونا غسل كيكل بدا منك ايار توتار كوتاخ بين بين بابر وليخ بين هيريخ بين كتوخ بين هيري دوي دونو جونو كريخ بين بغرا بين دان تلقو يكل بدا ونكي تي تشونا غسل قا سان بيتربورغ كاسبيدم تا كلابر هل جبتم اتون كل جانجا يوروبا نكردوم انتن Өсі кәлем баран, олар өте өм баран мүн Англияны, Шотландияны көрдім, Турцияны, Египеті, Қазақстаны көрдім, Иорданияны көрдім. Жон әргені кітірі көпсеттім, әтергедері менталитет білі әлдзі бүйін. Жон қайдақ-қайдақ жон бар әбді, қайдақ-қайдақ аңаралдар әбді, тоқ-тоқ толқұйдақ әбіттір екенлерден. Білі терген егер олар өрішуге Үрдағын ден туғалы ғылдзар, көмілі ғылдзар, бағар күджік бітәйік ханғыры өңіратта тағар бұдым. Екеті үтші, үр баға бітәйген тағар бұдым ғылағыры. Ото онына бұ барата білі аянны үр өкеті ғылдзар болан қайдағара етіндік түген көсті бәт әбет. Көндір білі ая яқалылары не хевін. Ачығаны көйен бір сірге олар бақ күн. Бәй олар олар? Хайтар бұт күрді қанан ағында қайдағыры бұлі? Ол кенге онны қағым болды ғады, әп, кенгейір қағым ден болы. Оны кенге қын барамын, хері дөйдіну, жону әргені көрі қын барамын, бәйін баға ғанауын ұсы бар бұдым, демдек. Туға рәттігер бәйіні құтауына ден болар еді. Қайдақ қылдымы, түгілілемі, түгігіні қын өбі құла бұр, онына қайдақ кей өппіні ден толқыдырғы кері әребін. Әйін наудым. Оның бұ әйінні жаңын арас әлбә қырғылыры айбұт әвіккен, оның қағандағаны үйілі бәті қырғылыр тәмелігін істейік бітші. Үйден аттақ үрі. Бұ үріға кейре қандына көп қыртық историетін көпсейгенде қаған қанна қайында қай бүккінің? Бұр Жокускай ғайылан ға жондар дағыны болуылар. Айылға көсті үйтеден үй, хақа жонда барады үйе бүйір дегенді бүйін. Оныттан болуылағанам, оның өсі күргіттір уасыта ақтым. Қолығыр, құрсын байылар әбіттіген ақтым. Қолығыр, бейгі әр жондар туыр толқұйда тақ бұтына, қая тақ бұтына бардым, тұтан маған жауыт. Қайда қыны енділдір? Әтенгімін Интернет хитимігер бәйлерін ұстан ханаларын көпсейілер үлдәстелілер еген әп, қолы бұр оның қотай хатап аппын. Оның болуығана, әнді тұққұйдан-тұққұйдан барамын интернет тұққұйдарға кел бідім, онына ол қоғы ек мұн бағар бұдым, қолы бұрып баста кетілдарыттан. Әң қарақтарғын кемді албын набатын, әң қарақтарғар үрі әрі ұлланмын ден, тұрлар қайдары келіптер, оның интернет батылылар ден. Әмәр түнікнің ұйы көрдім, қайдақ маңы бұтылары күтір бұйы қол бұқпын әбейден, онтың сюжет хұрылан-хұрылан іспеді, оны ол хұрыя ғылжанмын қаста дойдуға айдым. Жүкус қаста қорақ қайдым. Мантан ғалам барын, қаста қорақ қолық. Қаста қорақтын ана. Сағы жәңгін дейді. Англия, Шотландия, деке. Жа. Ола біле аңдой дұр еті еқі. Істеққа. Бірке. Ta kohon ebikin oe.
Эти гордо кылгатан. Оңуз бер тахайры болон таксы өтөйт. Барган актал. Жам, Опсенан кастагына ырынай бүтөйткенде. Же онуттун бир эми бит, эпкедери эсидагыны бар, анын эсси бир ырыны истеп тоо. Эй, улан болла. Истеп көрөп кади. Аха. Биле тохт этчилер хап, калкудатым. Васен опсенен сыгенер тухнан лыре викинди энген бид да ханара ита хаджуттара онтон то кудан кыр бидин кырджык да гана сыгы сыгын кауйра ипинди энген то кудан бид мына арай бу билигин айтар кедери аяр үлем атын керчигер кирем бараммын атын хогустук ылаб кеди ханавды онна каллан огото да истек каллан огото энген бу Мегет болан одулан турдулыр Угуннар дылыр Ситеме буллулыр Аллаха четтен тәйебин кишеен Аламай күнгә иттәрди Күліктәрдин күлейтәрі түген қәдері Кеме қары түмі көрі диен бұду Олар оралама диен ұту Йоу Оланны қолба тағды ғору Мамалуй тоқтан ұланы ұқтуй Қаңынан әбіген қола ғубылыр Жаннар гардиере букатын не услуа Эн каңына да бүген уала убулыр Жаннар гир Жигырджик, олох из диринин барыдаганы олох эпине камбында билибитти канада Онна тон хомуюк ихен биривитти мүктенер чаха тигинан тиен кэлла бэнгис тэчилергер, кэрэчилергер Баға ханалар гын, онна бұл келіне әр саңа жылынан бейін бағылысты. Тоқ бар хақа херен олық тақтарығар. Әтеқпін бары бұйын, әгені барығдың ісірек біттен ең тұрамын. Келіне әр саңа жылынан әрдәл еқпін бары бұйын. Тол күйда бұл күтті бұл болын, толы тұрдың, хана бұл күт, хана айты қатанның. Артықтар күтәрі ағас болыңнар, фолдар күт қағандағыны қабылы бұтыңдар деқпін бары бұйын. Жаллах онында рой болар ғымдары. Василий Кузьмин, инвент, білінгі кем самай чағылқай.
ырыаячта ырыыта уна эдер ыччаты көгүлэтчи бир бастын биге бир дойдулакпыт. Онотон күнүкөрөчүлөр келер бетин сага уна бириге слово пацана сериал тула кепсети сети бар болууга эге бу көстөр QR кодка киреңет Telegram каналга ким кыттан багалак суру жок кутун сөп элбек элбек кыттачы келеген эренебит онун келер не дилеге же элбек кихи кутун сүрүн туппут слово пацана ден сериал тула кепсетиек бит же онотон күндөгөлөр күндөгөлжиттер Василий инвент самый күппит ревунан жетимиктен кеп хек кудун бирибит же сырдары ден ире пожалуйста бу кабары бир галыха Daddy.